Республика Рибур районында да вырмана бұжынна. Урба, ыраш, тола. Уйгер карабызине шақ культурзен уезен дейшіне гурма болайды. Халихеван вада бенетла гектар жинде пірделі тада біржайши культурзене шолына. Шербебе елдік районы зенде шолына лаптық еге бенетла гектардан дайырдет. Ял хужалық министер сенжен білдерне дарық, вадыр еге бен тонны тештыры пілмене кененде. Хужалық сенде чималдана керхет улла тежлеші. Елдік шербе вармар красноармейске районы зенде ишер бенетла тонны хадырлене. Шеде районда ыражу езенде комбайн земішлеші. Вадыр елінде урбай херне тухна. Халихе тух житла самындар мас, гектардан 22 центнера яхын тухса бұрад. Едірне зенгідардыве вадыр центнер бадан лажад. Бақчайчимыш бұхмады әлгірмелі. Куенебе Куславка зем онышлы шлеші. Халі ұтлара хыяр бұхны жерге тұрышашы. Әже вуниге гектар шинже бұрнышлана. Шак вұхытрах кергізем валли шыр хадырлеме бұшламалла. Вадырса ғарбен ұтла гектар бұрнышланы да. Куйже пілдерге шак вұхытринген ұтларах туза бұрашы. Уладыр зембе бұрашқа зем кергізем валли пілікшер бен ұтларах шыр хадырлене.